Jadi Rasulullah ini dikisahakan sidin. Apa nang dikisahakan Nabi Muhammad lawan para sahabat tentang Siti Khadijah, di antaranya Siti Khadijah itu baikan akhlaknya. Siti Khadijah itu memang urang kaya banyak baharta, tapi inya pamurahnya luar biasa. Rila berjuang untuk agama Allah. Siti Khadijah itu tidak ada bandingnya. Nah, jadi Siti Khadijah ni, kita membaca manaqib Siti Khadijah ni, amun diberi Tuhan duit banyak, mudahan kaya Khadijah jua. Jangan tapi pamalar. Ih, ih, suka bababari tu nah suka. Nya ada jua anu bababari ni kada wani, asa kahilangan. Di sini kada ada, di sini. Ni bubuhan nang pamurah barataan nang ada ni. Handak manuruti Siti Khadijah. Siti Khadijah ni luar biasa. Memang Siti Khadijah diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keberuntungan dunia dan akhirat. Urang bauntung sidin. Siapa nang mamadahakan Siti Khadijah ni bauntung? Nabi kita. Mun sawat Nabi itulah mamadahakan untung, dasar babujuran urang tu. Mun kita ni mana mangaku nare, asa untungnya aku, asa untung aku. Ujar nang lain, untung nang apa? Nah, kada sawat lawas, kapacung hambin gin dihualnya. Ini kada tanggung lagi, nang mamadahakan urang yang beruntung, urang yang istimewa, Nabi kita Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ya Allah, apa untungnya Siti Khadijah? Sidin urang kaya. Cuma kada pasti jua pang semuanya urang kaya tu untung, kada pasti. Cuma kalau Siti Khadijah ni kaya, dasar untung. Siti Khadijah diberi kekayaan oleh Allah luar biasa. 2/3 kekayaan di kota Makkah ampun Khadijah. Urangnya pang pamurah pambantuan lawan urang. Jaka kita ni lah anu maupah urang tu hakun haja kurang labih. Biasanya nang baduit malabihi awan nang tasusah. Ada kita bahanu nang tabaduit mamalar lagi lawan nang tasusah. Di sini kada ada jua itu. Di Japang sana, Amerika, nang maambil upah ni urang susah. Nang maupah urang sugih masih haja lagi mamalar, sajam tambahi lagi. Upahnya ya kaitu pang. Atau dibarii kah upahannya balabih. Di sini kada ada jua, oh, di sini mah upah bila tangah hari 50, 60 bayar badulu. Baik ini urang nuruti Siti Khadijah. Mun handak Siti Khadijah nang mangawani Siti Khadijah nang umpat di lurung jalan Siti Khadijah nang baduit bakurang labih lawan susah. Jangan dipalar tanaganya tu. Jangan bayi baduit bila sakahandak urang susah nih, sakahandak urang sugih, jangan. Iih, tapi di sini kadada jua ngitu. Nini munnya sugih kina, jangan kaya ngini. Mun handak kaya ngitu pang, tarusakan nah. Papai jua, tiwas ni padahi maanjul jua. Jurang pamurah pamalarnya. Kena mun mati hanya manyasal. Ngapa yu? Di akhirat, ujar Nabi, urang kaya nang pamalar, di akhirat kena hartanya jadi api dikangkalungakan di awaknya. Habis ai surah. Nya hakun bakangkalung, ayu ha. Di sini bakangkalung amas, berlian, tapi pamalar, kena di akhirat api, coy. Nah, tapi sini kadada jua pamurah barataan. Ih, mudahan ai, mudahan bagama tunggal dikitan ai. Ih, kada kawa pang nang kaya urang pamurah, belum talatih lagi. Mulai 500 rupiah dahulu. Banaik nih, 1000 rupiah sahari. Munnya kada sahari sakali, saminggu sakali barang. Kita sini rancak leh. Urang bapintaan rajin. Mun kada saminggu sakali latihan nih, latihan. Sudah kena makin banyak basadakah, babanyak hartanya. Hartanya babanyak. Baya basadakah, basugih. Lalu tumbuh pikiran. Oh, jadinya basadakah ni anu sugih sakalinya. Mandihe jadi urang pamalar tu kada sugih, padahal sugih pada inya. Oh, basadakah tarus. Sakalinya basadakah ni handak sugih. Nah, ngini dipatut jua ni, anu diubah hati basadakah handak sugih itu diubah. Handak napa basadakah? Handak supaya pahalanya di akhirat datang. Ngitu. Jadi mun basadakah rajin, harta batambah, mudahan tu harta batambah ni jangan mangurangi pahala di akhirat. Ada kita baanggapan lain. Anu mancuba mambari makani urang imbah Jumahat, ujar urang parajakian. Rupanya sidin ni marasa kada parajakian saku. Oh, mangiau urang 40 makanan imbah bada. Bacaakan doa, guru bacaakan ya Gani, ya Hamid, ya Mubdiu, ya Muid, oh, ya Razak, ya Alim. Jadi kisah pokoknya sugih tu pang. Tahun itu sidin baduit, baisi amas 2 kilo, manyambat jua ha. Uma, siapa tahu kabul. Bapikir sidin, anu jadi baduit ni ya mambari makani urang tadi saku. Kada. Lain balasannya ngitu lain. Halusnya pang. Memberi makani urang di sini misalnya 40 ikung, dibalas julungi Tuhan amas 2 kilo, halusnya. Surga balasannya, mangapa hakun nang 2 kilo? Cuma kita ni lah tagaduh bungul tu pang han. Ilawa sudah bungul ni ditimang. Bila membari urang, ada urang membari banyak, oh, malah membari, padahal lain balasannya di sini lain. Balasannya di akhirat. Han, kita ni handak di sini sambahyang duha, handak sugih di sini jua. Sambahyang Lailatul Qadar, iya jua. Sugih Tuhan, sugih. Nang patut ngitu nah lah, sembahyang duha gawi, sembahyang hajat gawi, ya Allah, mudahan ulun salamat dunia akhirat. Mun dijulung Tuhan sugih, salamat jua. Di mana urang sugih salamat, pamurah tadi pang manyalamatakan. Amun kada dijulung Tuhan pang misalnya sugih, anu takana miskin, takana anu ngapang jurang tu dikukut sahari lah, habis sahari, kadada basimpanan. Cuma sambahyang duha rajin, baca Waqiah, surah Waqiah rajin, ka majlis taklim rajin, cuma kaya itu ha. Badoa sudah jua, ya Allah sugihakan, bahimat jua ni. Kada dijulung Tuhan. Ngapa yo? Mun Tuhan kada manjulungi sugih, kada papa. Kita wajib boleh-boleh haja berdoa supaya jadi urang kaya, cuma jangan ditunggu-tunggu. Jangan kaya model mamaksa Tuhan. Kita maminta lawan Allah ni karena disuruh pang, karena kita kada mampu menyugihakan. Lalu maminta ai lawan Allah, lalu kada dijulung oleh Allah kekayaan. Jangan maanggap lawan Tuhan. Mau Tuhan ni purunya kada menyugihakan diaku. Ujar hati ni, lawasnya aku maamalakan sambahyang duha. Tu nang di higa rumah 2 hari ha, maamalakan sambahyang duha, 2 un mandulang ulih amas. Misal, aku satahunan sambahyang duha, jangan nukar amas, amas nang ada tajual. Kayapa Tuhan? Bapikirakan pang ni nah. Heeh, ha. Kada. Amun kita sembahyang duha berharap balasannya di sini, talalu halus balasannya. Di mana halusnya? Halusnya tu di mana? Julung Tuhan rumah balapis amas. Ini kada tanggung jua, tampulu bakisah jua ha. Lapisnya amas. Nah, kada tanggung lagi. Anu, anak di barataan berlian, intan, pokoknya nang miliar tu pang. Bilanya bajalan samiliar mairingi. Bilanya balima, 5 miliar tu. Urang kaya. Kaya raya. Sugih lah. Belum tentu. Mun mati pang siapa ampunnya? Nah, nenek galang intan dipacul anak buah. Adalah anak buah kada mamacul, percaya ja pian bisi galang intan nah. Mati pian, kada suah maniga hari paculnya. Kada betah, ada nang berebut inya. Kita mati bahunjur nah. Aku utas. Ujar nang tatuha, aku galang panuhanya. Jar saikung, aku galang jamnya. Napa kita lagi hidup tuhuk mamusuh, tuhuk manyayangi, mati. Nih nang supaya jangan tatinggal. Nang maksud ulun nih sadikit minta, minta di sini tatinggal. Ngitu bener ya. Sugih di sini, di akhirat kada sugih lagi. Amun kita berdoa, ya Allah, mun pian kada sugihakan kada papa. Bujur garang jar malaikat, inggih kada papa. Ulun minta di akhirat haja nah sugihnya. Jadi mun kada dijulung Tuhan di sini sugih, kada papa, asal di akhirat sugih. Namun sugih di akhirat itu asli lu. Asli ya. Manyamannya ai, manyimpani kada lagi, kada pusing kepala. Kita sini banyak baduit manyimpan haja pusing. Ada paninian kasihan dibari anak buah 300 ribu, mariap dingin sidin. Kada ingat maandak. Di mana bari anak tadi 300 ribu? Kan 300 ribu aja mariap dingin sudah. Di sini itu aja 300 ribu, belum miliar. Tapi kalau di akhirat, julungi Tuhan makanan lezat, makanan yang bermacam-macam rasa. Pian ampih tuha kaini baanum. Uma, makan tarus kada bagaringan lagi, kolesterol hilangan, habis lagi penyakit-penyakit nih. Nyamannya di situ, mengapa hakun di sini berpenyakit? Artinya, mun kita baamal akhirat, sumbahyang, basumbahyang tasbih, sumbahyang hajat, membaca burdah, membaca salawat, kada usah di sini minta balas lawan Tuhan, di akhirat haja. Mun dijulungi Tuhan sugih pang, itu lain balasan. Lain. Jangan dianggap itu balasan gawian kita. Mau urang kafir tu pang nang kada manyambah Tuhan, banyaknya inya bisi rumah, hartanya begelimpangan, triliunan. Iyo, berarti dunia ngini kada tapi baharaga banar. Nah, ulun ni manyanyadangi pian jadi kaya ngini supaya pian jangan kalu kupala malihat urang sugih. Ni melihat urang sugih, siup. Melihat urang nukar galang saun, garing. Padahal utang nu surang kada. Kenapa yuk? Hati kita beranggapan urang kaya itu urang hebat. Belum tentu urang hebat dengan kekayaannya. Bujur tuh. Mau jakannya urang kaya tuh urang sugih hebat, Rasulullah segunung Uhud jadi amas. Kada. Nang urang hebat dan mulia itu urang mampu di tengah kekayaannya bersyukur, urang mampu di saat diberi Tuhan miskin bersabar. Itu urang nang sukses, itu urang nang hebat. Kita ngini bahanu lah, anu lagi kada beduit. Wah, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka ada kisah tuh, bang jikir menyabak tengah malam, ya Allah, beri ulun duit Tuhan ai, asa kada sanggup jua nah. Ih, urang higa mahiga nukar mobil, nukar kendaraan, nukar amas, ulun kadada. Halau jakatnya haja gin luput jua bahanu. Julungi Tuhan sugih. Oh, berdoa, berdoa guyang banar. Julungi Tuhan kakayaan. Ada lagi lah berdoa. Ada lagi. Duit banyak sudah, hajat terkabul. Nang rancak dikuyanya, nukar baju balum. Itu dikuyanya. Nukar mobil balum. Baulah rumah balum. Dulu tidak terlepas mulutnya menyebut nama asma Allah. Tidak terlepas mulutnya memuji Nabi Muhammad. Begitu dijulung harta dan kekayaan, mulutnya hanya menyebut harta dan kekayaannya ke mana-mana. Ruginya, ini jurang nikmat bentuknya, tapi ini musibah. Kenapa? Dijulung Tuhan kekayaan, lupa lawan nang memberi kekayaan. Itu kada nikmat ngarannya. Iya nang jurang di kitab tu istidraj lanjuran. Dan mudah nah, Siti Khadijah ni sidin kaya raya. Kawin lawan Rasulullah. Bakawin. Lihat Siti Khadijah. Urangnya sudah umur 40 tahun. Menjanda sudah dua kali belaki. Tapi belaki nang katiga mendapat urang yang istimewa di alam semesta, Nabi Muhammad. Ni nah, mandapatakan Nabi Muhammad ini luar biasa. Begitu kawin lawan Nabi Muhammad, Siti Khadijah ini bukan urang sembarangan. Bukan urang beperempuan biasa. Ahli firasat, ahli segala-galanya. Dialah orang yang beriman pertama dengan Nabi Muhammad. Orang yang meyakini Nabi Muhammad ni orang hebat, Nabi Muhammad ni orang luar biasa. Orang kada percayanya, sidin sudah percaya lawan Nabi Muhammad. Sampai kawin lawan Nabi Muhammad, apa yang terucap di mulut Siti Khadijah? Begitu aku kawin dengan Nabi Muhammad, aku kawin dengan ini, aku kada memikirakan harta dan kekayaanku. Bahkan diriku pun kada kupikirakan lagi. Nang kupikirakan kaya apa Nabi bahagia. Artinya napa? Kada memikirakan diri, senang memikirakan urang lain tu akhlaknya. Kaya pian jua ai. Aku ni nah, mun laki kada nukarakan galang kada papa. Nang penting lakiku tu sayang lawan aku, aku sayang. Nang penting laki tu supaya bahagia. Itu mau laki ni punya ada duit diluruknya ai. Asal bebujur, jangan menciling-ciling mata bemamai. Ini begawi kada bisa. Urang bawa kuliah, mau jenang lagi, lihat di belakangku nah. Bekuring muha ai, tahu jua kada panas. Coba pang, laki tu lah kada baduit kah disayangi. Baduit disayangi, mun baduit tu kada disayangi talalu jua. Tapi ada pian, ada. Laki tu datang bagawi, membawa duit masih ja menggarunum. Di sini kada ada jua ngitu, jauh di Amerika situ. Ni umum ini nah kada membawa duit gin sudah dipaluknya. Apalagi membawa duit, datang laki, uma taksi haja bayar bini ni ongkos. Baik datang, alhamdulillah nak ai abah ikam datang, syukur am dapat menuju rumah. Ai, bujur jua, ya kaliwatan. Bun, ini ada jua datang membawa duit, sudah membawa rejeki, dijulung lawan bini, masih menggarunum aja lagi bebiniannya. Apa nang digarunumnya? Abahnya ai kurang. Nah, jadi penyakit kurang tuh dibuangi jauh-jauh, dipatak. Banyak yang bawa duit anu 10 juta. Mun nukar amas ngini mungkin 8 graman. Nang di higa rumah nukar 15 gram. Handak manuntuni nitu nah. Iya nang kurang ni. Iya nang laki tu bajulung duit nu bini kurang abahnya ai, urang bagagah bagawi tu lapah binak. Hah, hah, jar nang laki, ngini gin aku nah burungku bilang ngaracak nang bapanggal tahulah. Handak mambawakan ikam ni yang ai, ikam ni bidadariku, putriku, sayangku. Dirayu oleh nang laki, laki ni lucu jua, nya tu tatap jua, kurang lagi, kurang lagi. Nasib. Nah, inya handak maanu kita ni maningau urang nang talabih pada kita, jangan tapi ditingau ngitu. Tu julungan Tuhan, kina kita ada ai musimnya, jalani ha ada ai kina nyamannya. Kadada kalu sangsara balalawasan, kadada. Jalani ha, berdoa tetap, sembahyang tetap, jalani ha. Lihat Siti Khadijah. Kawin lawan Nabi Muhammad. Ngaran Rasulullah ni urang banyak hiri, ada nang handak mambunuh, ada nang dipikutnya jangan dijuali Muhammad tu dagangan. Sampai harta Siti Khadijah ni habis, habis. Khadijah rila, ngaran cintanya tulus lawan Nabi Muhammad lah. Rila harta habis, rila meninggalkan rumah mewah mairingi Nabi Muhammad nah ka gunung bajalan, lapar, haus, hakun, tanpa ada sepatah pun mengenang kekayaannya. Kenapa Khadijah mampu kaya ngini? Urang bus besar, rumah mewah, hakun hidup di liring-liring gunung, balapar, bahkan kapanasan, Mangawani Nabi Muhammad hakun dan kada pernah mengingat kekayaannya. Apa rahasianya? Memang Siti Khadijah orang yang ahli firasat. Kekayaan di dunia ini pasti tatinggal. Kada perlu aku mangawani. Nang kukawani nih nang di sampingku Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ini ampun segalanya. Ampun kekayaan, ampun surga, ampun kenikmatan. Ni urangnya. Bayangkan Siti Khadijah tu lah, kita ni nah bamimpi lawan Nabi Muhammad aja untung dah. Siti Khadijah kada bamimpi lagi, bakawin, malahirakan anak Nabi Muhammad. Kaya apa? Kita ni bamimpi aja gin untung. Dah suah tamimpi Nabi ja. Tamimpi sasai hantu pang, marancak ja guru. Yang guring kada babacaan, banu mahayal guring nih. Nah, handak, jakanya handak guring tu jangan mahayal, buangi dulu. Mun handak mahayal Nabi Muhammad aja. Mudahan Nabi Muhammad ni kaya apa kalah. Wajah Nabi Muhammad tu yang tampannya luar biasa. Tu bayangakanlah Nabi Muhammad ni. Nabi Yusuf tu nah diberi oleh Allah saparu kecantikan Nabi Muhammad, saparu aja. Saparu. Itu gin babinian tagila-gila. Saparu aja. Sampai babinian tu luka di tangan kada marasa, meningau aja. Siti Julaikha anu diwarahakan urang, nya manggaduh pang Nabi Yusuf, digaduh Nabi Yusuf ni. Ganal ramaja. Ngaran malihat anak ni balangkar, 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 tampan pang kada kasandangan lagi. Rindu berat sudah. Lalu dipadahakan urang kampung, nang bubuhan nang kelas-kelas sugih jua, urang istana. Mangapa jar ngitu anu jatuh cinta lawan anak angkat? Eh, jar. Ujar Siti Julaiha, kada tahu pang anak nang kada kuundang, gin hanya tahu rasa. Hiih. Diundanglah oleh Siti Julaiha bubuhan nang istana kerajaan, menteri-menteri, urang-urang kaya waktu itu. Diundang di istana. Dijulungi anu Siti Julaiha ni, jaka bahasa kampung kita ni papancukan, apal, anggur, bilungka, macam-macam ai, lading sabilah surang. Sudah asik ni nah, asik bapandiran. Ujar Siti Julaiha, "Yusuf, kaluar ikam. Kaluar aja." Baya kaluar Nabi Yusuf ni di tangah nang bapancukan ngitu nah. Cangang babinian ni nah malihat muha Nabi Yusuf tuh. Luka tangan kada barasa. Hanyar malihat haja, balum ujar Nabi Yusuf, "I love you," balum. Ayo pian. Balum ujar Nabi Yusuf, "I love you," balum nitu. Hanyar cangang sudah lalu ja. Sudah mampu menghilangkan rasa sakit di tangan tersayat pisau. Apalagi lawan Nabi Muhammad. Dah, mudahan kita apa jua tu handak mati melihat wajah Nabi Muhammad. Salamat kita. Ni Nabi Yusuf ni nah saparu aja. Sakit kada marasa. Balum lagi dikurihingi sidin, balum lagi I love you pul. Nah, itu urang-urang wali tu rindu, handak ingin mendengar suara Rasulullah tu memanggil namanya. Artinya, mudahan Rasulullah tu memanggil namaku. Urang-urang wali tu kaya itu. Bahkan air mata sering keluar, menangis karena merindukan Nabi Muhammad. Usahakan ai, mau tatangis, coba jangan urang banyak. Ini di rumah. Nah, baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, asa parak Nabi Muhammad, asa marasa bersalah. Berkatnya kita pakai, tubuh kita saikungan, roh kita saikungan, piring, nasi, apa segala, berkat Nabi Muhammad kita pakai setiap hari. Kita makan, kita nyaman, kita hidup di alam semesta. Mama tidak lepas dari berkat Nabi Muhammad. Majarangnya pang kita maingat sidin, jarangnya pang membaca salawat, tunggal dikitan bagamat, mulai dari 10 kali, 100 kali, bahkan 1000 kali. Urang yang membaca sampai 100 kali haja sehari, insya Allah selama hidupnya kada ditimpa kemiskinan. Nah, baca salawat. Nah, jadi salawat tu dibaca saban hari. Apalagi wayah ini misalnya lah, Anu batanam lombok kadada jua ditanam, matian sudah paungnya. Iih, batanam banih pina. Iih, santai jua di rumah, sudah batanam di akhirat barang. Nah, katik apa jua kita nang tuhaan ni napa jua. Iih, kada pacangan urang manaksir lagi jua. Baik kita mancari di akhirat ha kaina nah. Di sini hidup kakaya ini pang. Sugih banyak baharta kada nyaman jua. Kada bisi harta maginya kada nyamannya. Di sini kampung kada nyaman, bujuran tu kada nyaman. Kada bagayaan di sini, mau cakanya nyaman urang kada ngalih ai. Cuma kita ni kanapa kah marasa nyaman di sini? Kita kadang-kadang manusia kita barataan hidup penuh kemiskinan, barumah kada kaya urang, duit kada kaya urang, napa jar pian? Ujian Tuhan. Kada pian haja nang ujian Tuhan tu, rumah ganal, duit banyak, awak sihat, ujian jua. Sama ai, kada ada nang talapas dari ujian sini. Awak garing ni ujian jar, awak sihat ujian jua. Jadi kita hidup di dunia ngini, nang sugih, nang miskin, samunyaannya kita diuji Tuhan. Mun dibari Tuhan harta, bersyukurkah kadakah? Ingat garang lawan diaku lagi. Mun kita diberi Tuhan kemiskinan pang, artinya hidup sederhana, susah kada kaya urang, baju banyak dibarii pada menukar. Paling hari raya, hari raya haji dua buting, diberi urang dalapan nukar dua, artinya kan kada kaya di urang. Tapi sabar haja, takurihing haja sidin, kada papa haja sidin maraha di sini. Anu kada baduit kaya di urang, mudahan aja di akhirat mandusur kaina. Nah nitu, supaya dingin, dingin. Pian lamun maitihi dunia ni haja, parcaya ja, dua kali hidup kada mayu. Imbah mati hidup pulang kada kasasahan. Baju tu lah baju hanyar, tukar. 2 hari ada pulang tarbaru. 2 hari ada pulang nang tarbaru. Kada kasasahan, hujung tuha, hujung mati. Sudah nang ada tu cukup pakai. Apalagi dibawa sumbahyang, dibawa baamal, mukana. Nah, ni parak ni bulan mulud lah. Nah, parak ni bamaulitan. Nah, jadi kita-kita ngini mudahan ai ni babinian pang tarutama ni, mudahan ada percikan-percikan anu akhlak Siti Khadijah ni. Cintanya lawan Rasulullah tu luar biasa. Karena sidin tahu pang, Nabi Muhammad ni kasugihan nang sabujurnya ya Nabi Muhammad ni. Urang nang baisi Nabi Muhammad ya urang kaya. Urang kaya luar dalam. Liati ja guru-guru besar. Abah guru kita Sekumpul, amalan sidin shalawat tu pang. Maulid Habsyi, Maulid Diba, Maulid Ajam, balalajaran memuji Nabi Muhammad. Keberkahan ini kada hanya di dunia, sampai ke akhirat. Apalagi Siti Khadijah ini kawin, ya Allah. Bahkan Rasulullah sendiri, ikam, ujar Rasulullah di tangah bini sidin ni, Siti Khadijah sudah wafat. Ikam, ikam ni jaka bahasa kita lah. Ni nah, nang bini-biniku ni kada kawa melebihi kebaikan Siti Khadijah di hatiku. Ayo, kaya apa bebinian ni? Yuk, anu urangnya sudah kada ada lagi. Tapi nang ada nini dah kacungkungan sampai Siti Aisyah camburu lawan Nabi Muhammad. Urang sudah meninggal, masih aja lagi dipuji. Jaka bahasa kita ni lah, ulun ni napa kurangnya? Ulun ni anum, ulun ni bungas, ulun ni bujang. Mapa pian mengganang itu? Sarik Rasulullah. Kada mampu jar Rasulullah ikam mengganti kebaikannya nah Siti Khadijah daripada ikam. Baik jua, cuma kada kawa melebihi kebaikannya. 40 tahun umurnya, tapi kebaikannya. Kenapa? Karena kada pernah menyakiti sehelai benang pun dengan Rasulullah. Apa nang dilihat oleh Rasul diperhatiakan. Kada sawat jaka kita tu lah, kada sawat baucap. Hen, ngitu urang nang bagus tu, kada ada jua pang kita ni lah. Laki tu mah meningau kupi, maulahakan ka kupi. Bah meningau ka susu, maulahakan, jangan mambukaakan. Anu, laki tu lah, ma janang laki. Ari panas ni jakanya ngini nah, anu, jakanya ada bilungka kah? Undang ada bini pancung cariakan. Nah, itu tak. Ini kada. Jenang laki, ma, jakanya ari panas ni banyu kupi kah? Ada kupi tah. Ulah saurang. Ganal ha awak. Dimapa? Sudah pintangan baulah banyu kupi tuh. Ulah saurang, ganal ha awak. Ujar nang laki, laki pintar ja, pina lucu nang laki nih. Ada pang jar laki duitnya, pacangan dapat isuk 10 juta. Mana? Wan, langsung mencari itu. Ih, kada kau mendangar. Mana, mana, mana aja. Apa pian? Handak banyu apa tadi? Jar nang laki. Iya, nang kada sedikit selisih jar nang laki ngini. Ada uang abang disayang. Tidak ada uang abang ditandang, kurang labih. Cuma nang kada sudah tuha jar nang laki, nang apa lagi ini bakalahi. Cuma laki ini panyabar jua. Insya Allah yang isuk 10 juta ini. Wih, kopi kah? Susu kah? Kena ulun murutiakan. Samalaman tu nunggu dapat jua kah 10 juta. Sakalinya di HP nang laki, sudah kah mangirim, isuk pulang tatunda. Maka maulahakan, maurutiakan, maulahakan, mangganganakan, mangipasi, kada suah mangipasi. Anu nang laki ni kaya Lailatul Qadar tu pang tu, turun. Anu yang ai jar nang laki, anu kada kal masuk lagi, anu isuk. Hen, nangapa? Kaluar kalu aslinya, anu kada tulus, hajat kada kabul. Heh, jangan tahu kada murutakan aku. Aku maka manukar galang. Nah, urang lawan laki tu kada harus manukarakan galang, nah. Kada harus anu mambawakan duit tah, urutiakan dahulu. Nah, laki tu diuruti mun garing lah. Mun sigar pang diuruti, bagus ai jua. Maka laki ni bisa baungah jua. Inya kita nang pina tuha-tuha ni, anu lah, beliau lah, udah kaya mambulik kakanakan jua. Banu handak ditimang-timang jua. Biar bahasa ha, kada usah diurut gin. Uma ja anu kai nih, pina baanum wahini, biar kaya itu ha. Padahal kadada rumusnya baanum sudah kariputan ngini. Cuma bahasa tu bagus. Makai jadi, hen, untung katuha pian ni, wah, menyegarakan laki. Ni kada melihat laki. Ya Allah. Nangapa dituhut kaya catutuk dauh ngini? Muha, hei, bari takutan kanapa ni kaya ini? Jangan. Iya, nang laki tu kasihan, jar nang laki nasib mana sudah tuha. Jangan urang lain, jar nang laki. Bini di rumah aja takutan melihat diaku. Ya nang laki tu bagana di rumah takutan. Nah, coba dah, mabahnya ai, ya Allah. Nah, iih, jakanya nang kaya ngini nah. Kita bahari rancak lah bakalahi, wahini ampihan sudah, kumpak jar nang bini, kumpak ni, kumpak ai, tak kumpak ampih. Nyaman ini nyaman nah. Anu minantu haja malihat sanang. Eh, jar minantu abah ya teh rukunnya. Kita bakalahi bari supan lawan sidin, han apa? Ini kada datang ka mintuha, gadaguman bakalahi, ujar anak kita bakalahi jua. Napa? Bah, kita nang tuha-tuha ni lah nang mana ada bisi laki. Mun laki kadada pang, kada papa ai. Nyaman lagi, kadada parintah. Handak makan ayo, handak bamasak ayo, baama kada mangganggu. Ada nang bisi laki ni ada jua taganggu sadikit. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Maka puasa ni Kamis. Puasa Senin Kamis. Puasa sunat. Ini babinian ni cangkal pian kalau soal puasa ni. Beuh, babinian ni kada kisah. Begini aja hakun, ikam tu mahakun puasa 40 hari, sugih bisa digasaknya. Ih, coba. Hawa ni hangit tu pang. Anu, baca anu puasa Senin Kamis. Datang laki. Maka laki ni lawas bagawi 2 bulan. Datang, maka siang. Laki ni lawas sudah anu kalau kapuhunan. Handak ai kula magipak-gipak. Aku puasa, aku puasa. Pacah bebinian ai. Baiknya tanang nyaman nang ada ni dahulu. Ai kada bujuran ngini. Jangan kada, aku kada sampai magrib, aku puasa. Ya nang laki tu, ikam puasa, aku puasa. Ikam mandarita, aku sangsara. Ya kan nyata babuka, aku bahagia, ikam sanang. Nah, sudah, ambil banyu, guk. Bisa ai lagi situ, paham ai pian. Ading tuh. Nah, mun kaya ngitu lah, mun kaya ngitu nah, nah. Nah, laki bawa duit 10 juta. Kada suah ikam mancari, ini surang mandak. Anu wasi barasih. Inya wasi ni sudah kada barasih, model kaya dipinggitnya. Iih, mana marahas-rahas. Ya nang cangkir disipaknya. Padahal kadada penyakitnya. Mangacing lawang dagum jar. Wasi kada tabarasihi. Coba beresihiakan lucuk satumat lawan limau nipis. Kaya apa ya? Wah, ayah, ayah, ujar ayah kami merasakan ujudnya haja lagi itu bahari, itu nang anu-anu aja ngitu. Mun nang tuha ni kada lagi jua, dada jua. Nang tuha ni santai duduk, anu guring batata itu gin rahmatan lil alamin sudah. Kada usah nang batumpang lagi, nang tuha-tuha ni baguring batatai salamatan. Mbah nu kayapa cucu, kayapa anak, sambahyang doakan anak, doakan cucu, tu pang lagi. Mun mesranya hilangan sudah, bacaramin kada langkar lagi, pupur kada barikit. Nah, nang laki sama, sadang kupiah ge dihiring-hiringakan tapi lunggar ha, kada pas lagi. Tapi han, tu pang lagi nang tuha-tuha ni, bahual kada usah lagi dua laki bini. Pokok bilanya nang laki tu bila pina handak manyangit-nyangit, sabar abahnya, tuhaan. Pian manyangit-nyangit tu kada basuntik pulang, tinggi darah banar. Sabar aja, atau misalnya kada tahan jua, saikung bakalah, jangan balawanan. Ini wahini nah, salawat banyaki, istighfar banyaki, di mana majlis taklim tulaki. Tulaki. Papa jua bungut di rumah, baik nyata di sini, ayo di sini, handak guring kah, handak santai kah, kada papa sini. Nang penting siapa tabuat di lingkungan ngini, malaikat akan mendoakan. Ya Allah, Pulan bin Pulan hadir di majlis taklim, apalagi membaca manakib Siti Khadijah, ampuni dosanya. Malaikat mintakan ampun, ma, pian ni jaka malihat lah, anu bajalan ka majlis tu malihat malaikat manaungi pian tu nah, bakaramat pian ngini han rancak sudah. Bubuhan pian ni bakaramat, malaikat manaungi rumah. Pian handak tulak tu haja nah, dosa ni dihapus sudah. Hah, jadi apalagi kita nang tuha-tuha jua sudah, nangapang jua. Ayo ha baungut di majlis taklim ni, mangarti kah kada, kada papa jua hadir. Bisa ai Tuhan kita memberikan pengertian, nang penting cangkal. Insya Allah barakat cangkal, barakat tugul, ada ai, ada ai tabawa kina, handak mati kina lah, makan hanta. Manyintak batis kada kawa lagi, handak maitung duit kada kawa lagi. Napa? Mangiau bini handak ai mangiau, cuma kada kawa basuara lagi. Napa lagi? Amun kadada ilmu nah, mun kadada balajar ilmu agama nah, kawa lagi bapingkun. Kiau anak, anak kada mandangar. Kiau bini, bini kada mandangar. Mangiau ai parasa kita. Tapi kada tatahu. Ujar iblis tingau. Bini ikam kada maherani lagi. Hen. Apa ikam? Anak ikam kada maherani lagi. Maka mati sudah ni. Amun kada balajar ilmu agama, kada balajar mangarti Allah, kamana bapingkut? Tapi kalau sudah balajar, ya Allah, marasa dah handak mati, amun mati ulun rida ya Allah. Jangan diganang lagi, duit, harta, rumah, biar aja lagi sudah tu, terserah Allah Ta'ala aja lagi. Nang apa? Nang kita ganang ni mudahan selamat, iman jangan melayang. Nah, dia nang ka majlis taklim. Lihat Siti Khadijah, sidin. Habis duit kadada lagi. Handak meninggal dunia. Kain kapannya dari surga. Kada baduit ya. Tapi pang perempuan yang dikirimi salam oleh Allah, yaitu Sayyidatuna Khadijah. Allah Ta'ala mengirim salam. Sampai habarkan, wahai malaikat, kanu Siti Khadijah sudah disiapkan surga mahligai istana yang di dalamnya penuh keindahan dan kemewahan. Dipadahi sudah. Tapi pang parjuangannya, rumah mewah kada papa tatinggalakan, duit habis kada papa, asal Nabi Muhammad higa. Begitulah para wali-wali Allah. Dia dengan duit kemewahan kada bangga inya. Dulu, dulu duit menjadi kebanggaannya, rumah mewah jadi kebanggaannya. Setelah inya makrifat dengan Allah dan Rasulnya, dia yang menjadi kebanggaannya apabila Rasulullah Nabi Muhammad selalu ada dalam ingatannya, selalu ada dalam pandangannya, selalu ada dalam sebutannya, selalu ada dalam rasanya. Itu kekayaannya. Bila inya kada ingat lawan Nabi Muhammad, masalah bagi dirinya. Masalah harta kadada, kada masalah inya. Balapar kada papa. Nang jadi masalahnya Nabi Muhammad ni nah. Mudahan saban hari tu ingat lawan Nabi Muhammad. Jadi bila kada ingat baca salawat asa balisah. Baik sudah bamula tu. Anu ada rasa tatinggal apa nih? Oh, kada tapi ingat lawan baca salawat, baca salawat. Kalau perlu setiap detik, setiap saat, itulah orang yang beruntung. Nyaman ai kita bila jadi beruntung, cuma latihan nah, latihan nah, latihan, latihan baca salawatnya, latihan bujuran tuh. Jangan sampai tatinggal, ayu ha, tasbih buruk kah, tasbih puga kah, kada papa, nang penting salawatnya. Jangan harus tasbih puga aja, kada usah gin, plastik kada papa ai. Atau buah napa ngitu? Jalai, jalai kah? Bahari pang buah jalai itu orang batasbih nah. Iih, bakalamat ha. Ini kada ngalih-ngalih. Kada tapi ngalih nah. Buah jalai, wahini nyaman sudah tasbih banyak di rumah ni pian. Parasaku sabamban rumah ni bisa ampat lima anam buting ada tasbih nih. Iih, tinggal nang bakulat barapa, nang minying barapa tu aja. Banyak ai bisi tasbih ni di rumah, tujuh, dalapan. Cuma kada kadalapannya, nang bakulat barapa buting, nang minying barapa buting. Artinya nang bakulat tu kada tapakai. Bagantung, badikipas bakukus. Ada nang minying tu kada tapakai, ha, tu pang. Kabanyakan tasbih sabuting dua buting, tapi nah, katik aja. Sampai-sampailah urang wali-wali Allah itu di saat inya menyebut Nabi Muhammad, begitu senang hatinya, begitu nyaman inya. Kan dapat diberi Tuhan rasa itu. Mudahan kita-kita barataan ini nah, kaya Siti Khadijah, sayangilah laki. Saapapun adanya laki, untung beisi laki. Tingau Acil Balu kasihan. Sayangi laki tu, ayuha kaya apa kah bentuknya. Iih, kada bungas lagi jar, kada bungas lagi mencariakan ikam bapanas. Iih, nah, iya nang noh. Padahal pina batuha ja lakiku ni, batuha haja, kasihan. Tahantam mandulang di kampung urang di Lanting noh, sarianan noh, kajar pinggang. Iya nang datang ka rumah tu tahiring bajalan. Ada nang bini lucu jua, "Eh, kenapa ikam pina tahiring pinggang nih? Rusak di mana?" "Mancariakan muha ikam tu pang, nah, dintu ha." Han, iih, bujuran tu. Jadi malam-malam lah nang mana nang laki jauh didoakan. Nah, dari itu sama umpat bagawi jua. Kada tanaga pang, cuma mangirim doa. Balajar laki didoakan, dahannya salamat, dahannya barajaki, tapi pian didoakan ja pang lawan laki. Cuma bila datang jangan dituntut doa tuh. Ya Allah, mudahan laki ulun banyak baulihi 2 on, 3 on. Baya datang, adalah saon-on. Ma jar nang laki, mun saon aku sugih manya ai. Ni nah, duit 2 juta. Syukur, alhamdulillah. Dicium duit, laki kada dicium. Bingung jua, untung laki kada paanggapan. Nah, jar duit jar laki, yang. Jar mencium. Jar nang laki, laki ni handak jua mahantai-hantai. Marasai ciuman. Uma jar nang laki duit dicium, aku kada. Nah, laki ni baru bisa jua ikam udah kaya paanggapan tuh. Iih, nang cucuk tuh. Abah aja tuh digipak barang ai tangan sidin tuh nah. Cium tangannya duit. Ini kada duit dicium tangannya kada. Uma jar nang laki purunnya ai. Iih. Kaina malam haja jar nang bini. Talambat sudah jar nang laki. Urang lagi tadi nang parahatannya tu nah. Nang pamulaan datang tu nah. Tapi di sini bah, mun nang laki datang tu gin buh. Nah. Tuk tuk tuk. Umanya. Abahnya datang jar. Parfum. Ai, bubuhan sini nih supaya mandingur harum tu nah laki. Jar nang laki. Waduh, tiada duanya. Iya, nang laki tu kemesraan ini. Jadi ai, itu laki ni sudah tahu datang jauh begawi, itu kada tapi betapas. Kita barang menyambut beparfum nah. Iya, nang sigar tu laki tu bisukan nah, banyu tih, berukuk. Wah, mak wanas. Laki surat tu babanas. Napa lah? Hei, yo ikam. Ni napa baya membuka lawang? Wahin. Ya Allah, kutang piruk, tapih bajarat di bahu, tatapasan barandak. Ya Allah, jar nang laki, tuyukan di mana pulang? Di situ tuyukan, di sini tuyukan pulang. Nah, tapi bang, nah, nggak ada laki, gitu ikam malah bujur lah, nah, lah, binian nah. Datanglah laki tu baru harum. Mayang, syukur kita berejeki keselamatan. Kita baca doa selamat, kiau Haji Amit. Nah, bisa aja. Anu, sanang kita kalau lah umpama, umpama pian mati tadahulu, Pian nih, nang baikan tadi mati. Laki kita tuh kada kawa melupakan kita. Kebaikan kita tuh nah, iya nang tuh kada malahakan bini pamulaan jua. Jakanya arwah pian tuh dapat tuh nyata ai. Nah, kita tuh itu gin lawan jaku boh aja ha, taga arwah sudah. Banyak tuh. Uma ja kada malahakan biniku suami, ya Allah baikannya pengertian. Ada ngini ngapa bila ada duit sayangnya, kada duit tinjaknya. Hen, ini tahantam tuh kadang bini pamulaan baduit ja kada kah. Cuma kada pasti jua pang. Bini pertama bisa jua bini kedua bagus, bisa jua bini ketiga. Bukan nambah madu pang, mati kawin, mati kawin. Nah, tatamu nang bagus. Lalu ada bahari arwah ni ayah kami. Harau jar sidin liwar baiknya biniku ni, berapa ikung nang kabarapa kah bini sidin ngitu. Anu jar sidin, aku makan gin dikibitiakannya daging. Anu daging iwak tu besisir di piring kaya apa kakanakan. Uma, dikipasinya aku makan sini asa sanang hatiku. Anu sidin dikiau urang bebacaan. Anu jas tu masuk tangan aja. Bini marasukakan di rumah. Hah, kita ni ngapa? Surang ja marasuk. Ini nah bini, sini ya, ya. Mbah handak turun tu dihadapi bininya sidin, sidin, sidin ni bakisah ni, bujuran nah. Anu, nih, karah-karahan dibujurakan. Uma, kaitulah. Hah, ni ayah di tabe itu sidin. Mudahan sidin dapat rahmat. Sidin bakisah kok. Uma sidin luar biasa. Nah, iih, urang-urang bahari banyak gitu. Mun di Pulau Jawa itu banyak itu. Laki handak berangkat nih dipeluk, dicium dahulu. Uma ai. Ya anak laki tu handak bagawi kada jadi. Bepaling. Bepaling. Ai, mudah-mudahan ai, mudah-mudahan. Barakat kita menghadiri majlis taklim, barakat kita hadir di pengajian, mudahan ai rajin membaca salawat agar hati tenang, agar hati senang. Kada harus harta banyak, kada harus rumah mewah, kada harus pakaian mewah. Nang penting ketenangan dapat, itu sudah kekayaan yang hakiki. Mudahan kita banyaki istighfar, mengaku lawan Tuhan banyak salah, rancak ai kita ni. Anu jadi salah lawan Tuhan, kanapa Tuhan aku lah jadi kaini, kanapa inya jadi kaitu pang salahnya kita ni. Anu maanggap gawian Tuhan, makanya balajar sifat 20 nih supaya salalu bersyukur lawan Allah. Untung sudah diadakannya di sini, untung dijadiakannya manusia, lebih untung lagi dijadikannya umat Nabi Muhammad. Walaupun kita terakhir umat hidupnya, tapi terdahulu menikmati surga beserta Rasulullah. Mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan abah mama kita, keluarga kita, datu nini kita yang sudah berpulang ke rahmatullah diampuni oleh Allah Ta'ala dosa sidin seumur hidup, dan mudahan sidin di alam kubur sana diberikan oleh Allah teman-teman surga ila yaumil qiyamah, dan mudah-mudahan hajat dan keinginan kita dikabulkan oleh Allah. Begitu juga orang-orang yang menonton di live kita, dimurah-mudahkan rezekinya, dihindarkan bala bencana dan musibah, meninggal dalam husnul khatimah. Ala hadhihi niyat, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa balligh wa taqabbal ma qara'nahu minal Qur'anil azim, ma halalnahu min qawli la ilaha illallah, ma sabbahnahu min qawli subhanallah wa bihamdih, wa ma sallainahu ala nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadiyatan balighah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah, nuqaddimuha wa nuhdiha ila hadrati syafi'ina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in, wa khususan ila ruhi ummina sayyidatina Khadijatil Kubra, wa ila azwajihin Nabi sallallahu alaihi wasallam ajma'in, summa ila arwahi abaina wa ummahatina wa asdiqaina wa masyaikhina wa muallimina wa qarabatina wa jiranina wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.